Máme tu podkošovú stolicu pred posledným prípravným zápasom v Poľskom Novom Sonči. Ako sa cítite v stránke psychickej a hlavne kondičnej pred sezónou 2012-2013? Dzień dobry, witam widzów telewizji słowackiej. Myślę, że kondycja w teamie jest na poważenie. Nie jest ni dobra, ni zła. Trzeba biegać zawsze do przodu, nie do tyłu. Bo my myślimy zawsze do przodu. Bo myślenie do tyłu nie prowadza nas w sfery, do których mamy nadzieję się dostaniemy. Tutaj na terenie Polski mam nadzieję, że nam się uda wszystkie marzenia spełnić, bo po to tu jesteśmy. Nasze marzenia są wielkie, takie wielkie, że nie zmieszczą się do tej kamery. To ich nie będę nawet wymawiał. Dziękuję. Proszę bardzo.